Sangay ta asawa. Kat sigurado nga agur-uray ang kanya. Maragsakan lakit dito isagot ko kan kuana. Balito kasinsing kan kwentas. Oh, da nagpalangan iti dalang ko. Tuwa nagtagi kabalyo. Isardan ko ti kotse. Nakabungot na. Imasidag ti maysa. Anyak ka di ti masapol yung kanyak. Naut ti sugat ko. Sino tinanggandak iti biyag ko? Sino? Agparpong ka. Amangan wag dara ti sugat mo. Palsak ti awanan bayin. Jak pakawanan ti asinuman anak kabasol kanyak. Awan asik iti uray asinuman anak kabasol kanyak. Agpaggadlakit di ti biyag mo. Di ka kadi mabutang. Awan kabutan ko. Nga uray pa'y ni patay. Katukad ti Basol. Napalabas. Sinagutan ni Astor ni Margarita iti sabong ken alahas. Saan anaupay ni Astor, gaputa inawat mettoy balasang dagiti sagot na. Iti maysang aldaw, nagawid ni Margarita iti balayda, tapno sarungkaran na ti inana. Nasabat na ni Francis. Kabayatan ti panagsarsarita da. Saan anasarkadan ti balasang tiriknana ket inarakop ken inagkan na ni Francis. Nakita mo't ni Banay na itoy. Ket ijay farmhouse. Manganda kuman idi adda na sao ni Banay. Nasdaaw da iti impakaam mo ti ubing. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad ti Basol! Nagbugo ka kadimot laang Banay? Win, auntie. Siya kong timang pakan ken ni Franco. Takayat na mo ti agpasaklot kanyak. Kailiw na kataapom, kabsat. Uncle Francis, nakita. Naginagak kayo kanya Margarita. Anya? Ha? Anya ti kunam, Banay. Kunak, naginagak da Uncle Francis kan Margarita. Nakita nga rod. Anya? Ha? Banay, anya ti bagbagam. Nakita nga rod. Sige, ituloy yung timangan. Inakitaan ni Baby Grace. Ang mga nakaraingan. Sige, surutom ti asawam, Francis. Wen, nanapipay. Ay, Banay. Pudno ka day ti imbagam. Anagin nagag da uncle mo Francis ken Margarita. Kutuan matapong. Naglamangak Apay anaglemeng ka. Tapno sandak makita. Nauyong namin ni Margarita. Auntie Margarita kunam Wingayam. Auntie Margarita. Kit idi nakaadayon. Timalaya kun ngay may ditoy. No, apay nga ngay may kapayla dito'y farmhouse, Banay. Kita man. No, anyala dito'y timbagbagang. Mala, ituloy tayon timangan. Sige, Banay, mangan kan. Winapong. Pangasim ligaya. Saan ka kumangag panunot iti sa bali? Jack na gaya tandikas di anapasama. Francis. Kalat ni inarakop kan inagkanak ni Margarita. Gapot aging gaita. Siyak ka no balantay ayatan na. Saan ko nagayatan day jay? Iso tinangagag kanyak. Saan asyak timbagag? Francis. Saan ko maaday taabanag ti pangguraham kanyak? Tamo matasi ka tayo ayatak. Sige. Awanan parikot iti day taabanag. Gaputan nagtalawag kan.
Ligaya. Nakla-atakla itay, kan na sa Iraq. Ngam itatay lawlawag mo na. Awanan tinaskan apaka sa Iraq pay. Agyaman akunay. Talaga nga road nga ay ayatin nakapailaan ni Margarita. Takasta, tinaramid na. Wan tatang. Ngam di kagdanag, tajakmat na gayatan. Wen, baraw. Amok kit di ah. Naimbag ah, numaawatan ni Ligaya. Ang mga nukagura na ka. Inlawlawag ko. Kat maawatan na, tatang. Nasayaat nga road, nukasta. Man nakaawat ni Ligaya, tatang. Wen, baraw. Kasta ni Ligaya. Talaga aman nakaawat. Anya kat ngaminan anairana nga addaniban ay itiday jay akong daway. Kat timaday, nagturod anang ibaga. Kat itisango pa'y tipanganan. Pagyamanak mat ni Banay, gaputa nakita na tinapasamak, nana. Ha? No saan na nakita, di dya kumamot na amon tikas di nga inaramid ni Margarita. Taamok, saan nga ibaga ni Francis kanyak? Tadi na kaya't amasaktana. Nagbidot ka, Ligaya. Saan akastan ni Francis balasang ko? Awan ti ilimod na kan ka. Nang runa pa'y no may papankin ni Margarita. Nana, Tana sa isaya atin asaan nga ilimod ni Francis kan ka. Ngam ti maamwam iti sa bali. Tas ipod pa'y napudnukan ka ni Francis. nana, Iso ati makunak. Di mo ikatan ti panagtalak mo iti asawa mo. Imbag nagsapa mamo, nasapa ka nakaring ita. Wen, tanalagip ko ti mapan ni Rancho. Rancho, amo. Digas, ayabam na ang kwan, tamapan tayo di Rancho. Wan, amo. Kayat ko sa rongkaran ti Rancho. Kwan kayat ko tag kabalyo. Sige, amo. Isuro tayo dagiti babae. Tay suda ti agluto. Ngamin, sigurado agbayag tayo iti Rancho. Agang palagi pamda kalalili kan dagimay ah. Jak kayat nga gap-apa damanen. Wan, amo. Una, kaya't ko dinggas. Tapno mapasyar ko tiransyo ni amo. Sige, ngam pangaasim. Tadi mon tutupan ni kalalili no kasta asurunan na ka. Sana kaya't ni amo ti kasta. Marangrang kada kayo. Uwan dinggas. Day diyang amin nga kene-kene. Makapasuron nga. Mala, isagana mon dagiti masapsapol. Tay nakbagaan dagiti babae. Uwan dinggas. Idi pala ang nga mangmangag ko nga adaransyo ni amo. Ngam itala ang nga isurot na kami. Wana, Nagbak ng gayam nga perme ni amo. wan, dagimay. Ay, nagbak ng agnegosyo pa lang iti illegal. Kunak mga tadi kagsasaw iti kasta. Saan na bali? Tadudua tala ang dinggas. Tanagluganda kene-kene kan gladyula iti kotse ni amo. Kat dagiti matdaduma. Nagluganda kene angkuhan. Iso nga dudua tala ang itoy. Wan, nga magtungpal ka itimbaga. Tapno di nakadosaan ni amo. Uwan man laangan. Laglagi pakdeta, dinggas. Ay, nagado ang baka. Uwan nga agpaiso Kene-kene. Nagado ti baka ditoy. Kastoy gayam tiransyo. Ay na, nagmayat dito eh. Uwan nga rod. Ay, sayang. Ada ko mag-camera. Tagpa-picture tayo dito eh. Ala, intayo ket din. Rugyan tayong tagluto. Sika na ang tagluto Tagpa-share kami. Uy, kene-kene. Saan ada tate imayan tayo ito Agluto tayo kano. Iso nga may kayon. Tatulungan dak nga agluto. Saan nga magwalinti kasta? Agtitinulong tayong agluto
Amo, kaya't ko tiyag kabalyo. O sige ang kwan, mapan kalat tayo di kwadra. Mangirwal ka iti kabalyo. Alwadam, ang mga nukugtaran na ka ti kabalyo. Anya kog tara na sasawam dita, Dinggas. Apay, di mo malagip tinapasama kan kay di. Akinugtaran na ka ti kabalyo. Naranak la di kabalyo abala. Yung sanitan. Sige kid din, mapan kalatan. Wen, amo. Sika ngay amo. Saan ka kadingag kabalyo? Kaya't ko pa abuyan, Tirancho, Dinggas. Sige, amo. Kaduan kayo ditoy. Naglawa ti rancho, amo. Kat sigurado adakkel ti mapaspastrak ditoy. Gusto ta ko nam. Talaga adakkel ti mapaspastrek da iti rancho. Kat amin na mapastrek. Mailayon iti bangko. Ado nga talaga ti kwartam, amo. Kurang pa, Dinggas. Amo, Di kayat ko. Artapak da Don Juan kan Don Paeng iti kinabaknang. kasta ka di, amo. Dakkel ti mapaspastrek da iti droga. Idinto ta siya. Basit lang. Ta siyempre, agga po ka ni Don Juan ti idil-deliver tayo apagkwartaan. Ket adayo adakdakkel ti mabingbingay na. Agam sa nabalin, tamadanon to ti aldaw. Asyak to ti agbalin at drug lord. Amo, Baknangak Dinggas. Ngam saan nakamapnak iti agdama a kinabaknang ko. Kayat ko pa iti adda bumaknang. Nga artapak ti kinabaknang dagiti amin agagayem ko. amo. Kat di kagdanag Dinggas. Ngamin, mairaman ka. Saan ka di aninayunak matin ti sweldom? Awan, amo. O makitam, awan pagdanagam. Gapo ta mairanod ka. Nakaluto kami, Dinggas. Ayan nga ni amo. Kasasauna dagiti talken na dito'y rancho. Napanimbaga mang partida iti kalding. Kalding laang. Saan nga ba ka? Nagadumat na karne no baka. Ay, uwan mat kahit di ah. Sige nga ron, tagidasar kamin. Tamangan tayon. Sige, tulungan kayon. Kat, ayan niya ang kuwan ngay. Nagkabalyo itay. Ngamsan pa yan nagsubli. Diyan ka muno sa dino tinaturturong na. Ay, yang kangarod kitaan ata mangan tayon. Bayam lang. Mangan tulat ta into nagsubli. Ya! Ya! Nanin, apay ay kabalyo. Ayaw awantan sa matan. Ya! Hoy! Kabalyo! Di na panawan! Mga doktor! Kabalyo! Tulungan na! Ulag! Ulag! Tsaka ko eh. Abang natukawan na ka. Magnay po ako. Tsaka takot ko di. Di kakot ko di ang kwan. Di kakot ko di. Naimas ti si Dana. Magustuak. Wana among. Basta siyak dagloto, naimas. Amo, mabalin ka di nga inton malpas tayo amangan. Kat agpaisuro akin ni Dinggas nga agkabalyo. Sige, awan parekot. O, nangag mo dagimay. Agpaisuro akin ni Dinggas nga agkabalyo. Anya? Alakit din, ituloy tayong timangan. Kabalyo, amo. Daytan sa tay naramat ni ang kwan na kabalyo. Mailasin ko, amo. Okay, ayan ang kwan. Dayta lang mat kabalyo tinagsubli. Awan niya ang kwan. Aniya. Anya nga tan tinapasama kan kwan, amo. Taday tamot kabalyo tinagsubli. Ha! Ha! Ingas! Ho! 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 Anya tinapasama kan ka ang kwan.
Nagsakit ni sagak denggas. Oray ti kakyan ko. Ops! Hanya ngamin tinabasamakan ka. Natinagak iti kabalyaw. Manan, At na ngamin kinabot ang ti kabalyaw denggas. Ang mga natay ulag alimabas ka na kiti lumpok. anya? Ewan denggas. Jak nagkot ko ti. Iso dinakinan ano niya ulag. Sige, makamo ka nga agaw iti kanam ang kwan. Idasaran na kumamot Dami may. Makamo ka matan Adamat imap. Sige, tayo nakijayan da dinggas. Awanan ni denggas. Insakay na ni kalalili. Kat nagkabalyodan. Ha? Nakadayaw na. Anya? One mat. Nakarakop ni kalaliligan ko na. Isa pagsirbianak nito yan. Bayam idaan, dagimay. Inakitan, no agpaiso na tangay bagbagam No agululbod ka, makaraman ka kanya ang kuwan. Oy, kanya-kanya. Ayan ni Dinggas. Nagkabalyo da kiniya mo. Si Kangay, saan ka nga nagkabalyo? Ay, saan? Diyak la kaya. Ang mga numat nagat. Ay, onak no. Agpasuro ka ni Dinggas nga kabalyo. Ay, saan? Mabuto nga. Kas na ngamin kugtaran na ti kabalyo. Una, talaga nga kugtaran na ka. Karkaro no makita na nga agkini-kini ka. Iso amay mayat matlang no saan kan nga agpasuro nga kabalyo. Itinag na kapay ate kabalyo. Anya? Baka itinag na kapay jay bakras. Ay, at andan adyak kaya ti agkabalyo. Gapoy ti day tanga imbagam dagimay. Ay, mabuto nga. Ano ti pa nagkunam Dinggas? Magustuhan nga ta ni Margarita na ipasyar ko dito rancho? Wala. Nagpintas tupay ditoy. O sige, mapantayin ton rabi ijay club. Tawisak man kindi. Wala mo. Kat ikalay samon. Wen, dakkel tinamnamak Dinggas. O sige, nagsublitan iti ayan dagiti kakadwata. Wan, amo. Oops, op. Hey! Hey! Ha! Ha! Nagpintas dagita alahas mo. Insagot ni Mayor, Madam. Nagpintas. Kat, anya ti kaya ta sa wanday ta? Paikalay kan kwa na? Wen, Madam. Paikalay sa kan kuana. Nasaya at launay. Inton agsubli dito'y club, kat dakamate na day tabanag. Ibagakon nga umanugotak. Pinampanunot ko anaimbag, Madam Gorelia. No agbalinak nga asawa ti Mayor, kayat na asawan, mabigbigbigak tuan dito'y ili tayo. Wan, Margarita, kasta at talaga. Kan, maarta pa kon niligaya. Napimpintas ton tibiyag ko ngam iso. Dayta ti panunutam. Iso apa ikalay sakan kan ni Apo Mayor. At pimintas kay ta, Margarita. Agyaman na, Mayor. Suot man dagitin sagot ko nga lahas. Kaya't kadya sa wanday ta nga umanugot kan itijayakan ka. Nga anya, Mayor. Apa ikalay sa kanyak? Wen, Mayor. No kasta, pa ikalay sa kanyak? Wen, Mayor. Paikalay sa akan ka. Agbaliw nga tatibiyag ni Margarita no pa ikalay sa ni Astor. Gagayem, di uliwayan adenggen, tituloy tinubela tayo anapaulwan. Katukad, ti Basol. Nubela ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Ributazo. Computer recording technician, Dante Martinez.
May sapay asagot kada kayo, TNPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Katukad, Tibasol! Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.